le feu. Ah, voilà le B7. Ah, non, non, B7, B7. Li la touzour, ah, li la touzour lé mo, ouais, non, mé... Banna di konmsa ke ou la shant Kari Bishik. Oui. Ou la shant Safran dan brèd mouroum. L'assassin, ouais, l'assassin. Jean-Paul Volnay, moin la refé. Poisson, jamais fait un petit kari ? Un petit, non, poisson, kari poulé, kari poulé osi, non. Ben, si tout morso lé si manzé, lé pé zafèr. Ah, d'accord, d'accord, lé bon. Ou konpran ? Ben, eh ben, sé pou sa la, mon dernié la sorti la, sé La vie rodriguais. La vie rodriguais, oui, un album, je voilà. Ah, c'est super, ça. Voilà, écoutez. C'est super, ça. Ah, voilà. D'ailleurs, le clip, sé zot, hein. Bien sûr, bien sûr. Ah, ouais. Sa i ariv, ou shant an rodrigué konmsa ? Non, non, parske lontan, kan moin té zoué dan lorkès la. Ouais. Dan lé zorkès, avan, sak i fo savoir, lavé touzour in ségatié. Ouais, ouais. É lontan la, bann lorkès lavé ségatié, té shant an morisien. Ah ouais. Du kou, amoin, mi té shant séga Jean-Claude. Ouais, ouais. É la, morso La vie rodriguais la, ah, sa, moin lavé omoin 16 an, 17 an. Moin té avèk lé Supersonic. Ouais. É du kou, a La Possession laba, dan la sal sinéma, la fé réunion Maurice é Rodrigue. Ouais, ouais. É Rodrigue, lavé in shantèr rodrigué ki apèl Lélou Ménoir. Lélou Ménoir, sé in ravanèr. Ouais, ouais. Ravanèr, sé in zouèr de ravane. Donk, sé li la konpoz se morso la. Dopi le tan la, moin la retenir sa. É zordi, moin néna 60 an, moin la intèrprèt se morso la. Ah, d'accord. Sa lé isi de dernié album, sa, hein ? Tout à fait. I apèl koman, dernié album, hein ? Dernié album, i apèl Manzé pa boir. Manzé pa boir. Voilà, sé sa, voilà. Oui, oui, inkièt pa. Ah bon. Manzé pa boir. Manzé pa boir. Oui, oui, voilà. Oui, oui. Konbien de tit, sa ? Néna uit tit é nou lé a troi shantèr. Sétadir dé shantèr, in shantèz. D'accord. Néna, ben, néna Ignace, oui, moin mèm, néna Sandra, oui, é néna Daniel Moutien. D'accord, Daniel Moutien, oui. Daniel Moutien, voilà, nou lé a troi, nou lé a troi, nou lé a troi. Essentiellement du séga, alors, du séga de La Réunion, de Maurice ou de... Voilà, trois styles, trois styles de séga. Ouais, ouais, ouais. Exactement, oui, oui. Donc le titre, c'est séga. Manzé pa boir. Manzé pa boir. Ouais. Julie, koman i di sa ? Manz ali ? Manz ali. Manz ali. Manz ali. Ah, manz ali. Alé, bann Morisien, kan i di konmsa, nou sa gagné la. Ouais. Anou di gout anou. Ah. Nou di manz ali. Ah, d'accord. Dan le spor, dan le spor, sa, alor. Ben, dan le spor. Non, manz anou, sé bann i manz azot ant zot, fo zot i manz konkiran. Manz ali. Manz ali. Ah, sé pa manz li ? Manz li, moin noré di manz li, moin. Ah, voilà, moin, Morisien, mi diré manz li. Manz li. Mé si bann pa non, sé manz ali, bien manz li, manz li. Ah, yo, bonhomme, manz li. Oui, ah, yo. Yo, bonhomme. Ah, oui. Mé bon, alor, OK, ben, nou na lokazion d'antann azot shant in ti pé, alor. Ouais, oui. Mé bon, alé. An plis, la, sak Ignace i vien dir amoin dan mon zorèy, solman di pa ou. Li sa fé in shanson si kari volay o koko. Tout de suite, la. Ah, li la di sa, an dirèk. Ah, li la, non, ankor, li. Hein ? Ah ouais, non, ankor, non, non, non. Talèr, Ignace, l'inspirasion va vnir. Talèr, pétèt, ou va lash le morso. Eh, poulé o koko osi, pou moin, koko. Ah, d'accord, hein. Néna touzour in promié foi solman. Kari bishik, ou koné ? Mé par kont, kari bishik, mi koné, mèm la pitro. Ah, eh, fé anou in ti a capella su kari bishik, té mi, kan ou fé a capella su kari bishik, hein. Ouais. Momon, fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni ésprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy mon manda oté, momon, prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon, fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi k'mi amenn laba Paris. Ah, bravo. Bravo, hein, bravo, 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 hein. Eh, François, c'est le chanteur de séga par excellence. Par excellence. Par excellence, hein. C'est le vrai chanteur. Li lé kapab shanté an vré. Voilà, voilà, ou la vu d'ailleurs la preuve, hein. I shant an La Réunion, mé konm tout shantèr, tout shantèr, i shant, i gingn shant an vré. An vré. An vré, oui, parske si Kanal Austral, tout shantèr i shant an vré. Ah bon, parske shé nou, i trish pa isi, hein. Non, shé nou, i trish pa. Shé nou, sé toultan la. Mé nana demoun, i fo pas par studio pou shanté. Ouais, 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 ouais. Hein, voilà. Donk, ah non, mé i fo dir, parske pou aprann a shanté, pou aprann a bien shanté, ou shant fo avan. Apré, ou bien... La boush d'Ignace. Ah non. Non, mé voilà, sé sa. Donk, pou bien shanté, fo shant fo dabor. Non, mé kan ou komans, ben, pou aprann, ou pé pa èt né, nana osi. Ouais, ouais. Ou konpran, nana, sé pou sa nana osi. Nana ki shantèr, nana ki devien shantèr. Voilà, exactement. Sé sa, voilà, sa. Mé zot lé toujour an faz de devenir mèm, hein. Hein ? La, ou gard amoin, la. Ah, bon, ou shant osi ? Ou shant ? Moin, pa gro shantèr, moin. Oui, oui. Ah, ou mizisien. Ah oui, mizisien. Ah, bon, pourtan mi oi, pourtan mi oi. Shakinn son afèr. Voilà, a lokazion, i fo akonpagn amoin in ti kou a kapéla, non, kan i lokazion nou dé, ouais. Dakor, alor, lé bon. Il va faire la basse à la bouche. La basse à la bouche. Boum, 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 boum.